Tere hommikust! Ma ei tea, kas see kaamera nagu miks ta uduseks teeb. Ühesõnaga, ma loodan, et ta ei virvenud väga palju. Täna on kolmapäev, hommikused tunnid ja ma hakkan vaikselt pakkima või õigemini mõtlema enda kahe päeva reisi outfitide peale. Ja ma olen väga overwhelmed praegu. Ma ei tea, miks see kaamera praegu eriti ei taha õigesse kohta fokuseerida, aga ma pidin maha istuma selleks jutuajamiseks. Ma näitasin eelmises vlogis ka, et ma käisin otsimas outfiti siis jõulupeo jaoks, mida ma ei leidnud. Ja ma läksin siis järgmise päeva õhtul ja ma käisin ka eile otsimas endiselt outfiti ja lihtsalt täiesti Mission Impossible minu jaoks. Ma ei tea miks, aga see on reaalselt mingi seadus, et kui sul on vaja konkreetselt millegi jaoks riideid, siis sa ei leia neid. Ja te ei kujuta ette ka palju erinevaid mingid peo-outfitte ma proovisin ja mitte ükski ei olnud selline, et this is the one. Ja ma ei teagi osalt öeldes, mida nüüd teha. Lihtsalt ei suutnud mitte üheski poes leida neid õigeid pükse, mingid õiged bluusi sinna peale, nii et ma ei ole siiamaani midagi ostnud. Ja nagu ma mõtlesin siis eile lõpuks, et äkki ma ikkagi kasutan seda kleiti, mis mul kappis on, mis on siis heledates toonides, nagu ma mainisin, et ma ei taha seekord heledat, aga võibolla ma peame lihtsalt lippima sellega, sest aeg on nagu põhimõtteliselt otsas, et nagu midagi leida ja samas nagu kleit on kappis olemas, mida ma ei ole kordagi kodust väljas kandnud, aga ma peangi selleks asju proovima, et jõuda selgusele, kas mul on midagi kapist võtta või ma pean ikkagi minema ka täna õhtul uuesti poodidesse, mida ma tõesti ei taha teha. Aga teine pidu on siis sellest järgmine päev Marko jõulupidu, kuhu ma lähen kaasa. Nii et ma ei tea, ma ikka nii väga tahaks midagi uut leida, et ma ei peaks nendel mõlemal jõulupeol käima mingite nii-öelda vanade riietega, aga eks näis. Ütlesin, et alustame sellest, et ma kõigepealt proovin seda kleiti selga. See on siis selline sädele kleidike. Ja nagu, kui see oleks musta värvi, siis mul oleks väga fine. Ja ei olekski vaja midagi nagu juurde mõelda. Aga lihtsalt see, et see on beige. Ma ei tea, miks nagu praegu mulle tundub see kuidagi väga vale värv. Ja tegelikult teine kleit, mis on ka siuke sädelev, mida ma ei ole kodust väljas kannud, on see. Ja iseenesest mulle väga meeldib, kuidas see sädeleb, see on täiega ilus. Aga see on ka siuke pigem mini kleit ja hästi ümber. Nii et ma ei tea, proovime neid selga ja siis natuke mõtleme, sellepärast, et mul on tegelikult mega kiire täna. Täna on lihtsalt ka kaootiline päev reaalselt. Mul on lihtsalt anxiety sellepärast. Meil läheb homme buss juba mingi peale 8, ehk siis homme ei ole ka sellist aega, et nagu pakkida ja sättida. Aga kõigepealt proovime selga seda beige kleiti. Selline kleidike, nagu te näete, siis suht lühike ja ka suhteliselt ümber. Samas nagu see ei ole nii ümber, et ma tunneks ennast ebamugavalt. Aga ma ei tea lihtsalt. Ma tunnen, et praegu ma olen nii lumivalgega, et see kuidagi sulandub mu kehaga kokku. Ma pean kindlasti fake tanni peale panema täna. Et mis tahes outfiti ma lõpuks panen, näeks veits parem välja ka. Ma ei tea, miks ma kunagi mõtlesin, et see beige on just nagu õige valik. Sellepärast, et ma ei tea. Samas on nagu ilus pidulik. Ja probleem lihtsalt sellega see, et mul ei ole siia mitte ühtegi kutikest. Ma olin nii kindel, et ma võtan oma musta sädeleva kuti, aga minu mõelest must nagu ei sobi siia. Ja nagu kingadest ma laenasin õe käest ilusaid kingasid, mis ta enda jõulupeol kandis ja mis on väga siuksed ilusad pidulikud, aga need on musta ja hõbedaga, nii et need ei sobi ka selle kleidiga. Nii ma panin need kingad jalga, mis mul on, mis sobiksid siia, kuna need on beige värvi. Aga nagu ma tunnen ennast ikkagi kuidagi väga paljalt ja ma mõtlesin alguses, et paneks mingid sukkad või üldsegi pikad saapad, aga selle kleidiga lihtsalt ei sobi sukkapüksid ja minu mõelest ei sobi ka mingid pikad nagu põlveni saapad. Aga see on siis option one. Kõige kleid on siis selline.
Ja ma tunnen, et siia sobib see must kott nagu paremini. Ja ma ei tea, tumedam värv kuidagi on mugavam millegi pärast, mis just puutub sellist asja sädelevatesse riietesse. Nii et ma ei tea, see on kuidagi üleüldiselt mugavam. See on nagu avatud selja osaga. Nii, ma mõtlesin, ma proovin tegelikult siia opiski saapaid. Aga saapad on autos ja mul ei ole praegu aega, et neid ära tuua. Ma proovin ühtsid teisi saapaid. Proovin siis praegu nende sukka saabastega. Aga ma ise arvan, et on parem, kui nad ei ole ümber jala. Ehk siis need teised saapad oleks veits paremad. Mõeldi nagu idee poolest, mulle meeldib rohkem kui see beige pleat. Nii et see on option 2 ja ma pärast proovin enda teiste saabastega ka. Nii, aga praegu ma hakkan tööle, sest tööpäev on kohe algamas ja ma jätkan seda kõike proovimist ja värki õhtul, kui on tööasjad tehtud. Hommikust! Täna on meil neljapäev. Ma lähen kohe siis töö nii-öelda reisile Riiga ja meil on siis täna selline plaan, et me jõuame kohale, siis meil on koosolek ja siis õhtul on juba pidu ja hommikul tagasi. Nii et siuke väga kiire käik ja kogu Baltikumi pidu. Nii et minu jaoks esimene jõulupidu. Ja homme siis on Marko tööpidu, kuhu ma lähen kaasa. Ma pean istuma. Igatahes ma iga hetk tellin endale takso ära ja siis lähen bussipeatusesse, sest me lähme täna bussiga Riiga. Ja siis homme ma sõidan bussiga Riiast Tartusse, kuna see Marko tööüritus on seal Tartu lähedal. Et vaheluseks saab natuke trippida. Ma tahaks öelda, et ma olen väga excited, aga tõsi on see, et ma ei ole eriti excited. Ja kui oleks valida, siis ma täna selle peole lihtsalt ei läheks, sellepärast, et nagu esiteks saaks tööd rohkem teha. Veel need viimased 2 päeva ja teiseks mu outfit lihtsalt. Pakkisin oma kleidikesed lihtsalt kohvrisse ja siis otsustan õhtul, mis kleidi ma panen. Ja kuigi need on ka nagu ilusa kleidid ja sädeleva kleidid, siis ikkagi ma ei tea, ma seekord tundsin, et nagu tahaks midagi uut panna selga. Aga noh, saatus ei soosinud seda. Vaatame, kuidas see õhtuke läheb, sinna veel nii kaua aega ja esimene katsumus on see pikk bussisõit, sest ma tean, et lõpuks on see nagu nii tüütu, sest buss ikkagi sõida minu mõnest Riiga suhteliselt kaua. Ja ma ei hakka lubama mingit mega sisukat vlogi täna, sellepärast, et ma olen väga sellistes olukordades, et on palju nagu nii-öelda võõraid inimesi ja lihtsalt ei tea. Ma arvan, et meil tänane päev on suhteliselt kiire ka, kui me sinna Riiga kohale jõuame. Aga ikkagi ma üritan ja proovin, sest ma tunnen, et muidu jääb nii palju nagu aega selle vlogimise vahele jälle. Nii et mina panen oma viimast asjad kokku, tellin takso, lähme bussi peale ja kui te tahate ühte naljakas fakti teada, siis mu püksid on reaalselt praegu niisked, mis mul jalas on. Ja ma panin need eile õhtul pesema ja ma ei mõelnud üldse selle peale. Need on siuksed kunstnahast püksid, et need kuivavad kauem. Ja need ei kuivanudki terve ööga ära, kuigi ma panin need õhtul isegi põranda peale kuivama, kus on põrandaküte, aga need on ikka niisked. Nii et tuleb mõnus bussisõit nende niiskete pükstega, aga pole hullu. Kodu jääb meil täielikuks segaduseks ja homme siis Marko läheb hommikul vara juba ise hakkab Tartu poole sõitma, nii et me saame seal kuskil kokku. Nii et jah. Kui me lõpuks koju tagasi maandame, siis saab tegeleda selle kodus olukorraks, sest mul on need viimased päevad olnud minu mõelest nii süksed stressirohked ja ongi, kuna ma olen nii üritanud mingit riideid ka leida, siis siin on nii palju aega leid. Thank you.
suht räsitud välja, sest jälle mingi 4 tundi bussis istunud, aga ma lähen mingi hetk oma õe juurde, vanema juurde, kes siis Tartus elab. Ja siis, kuna Markol on siin Tartus koosolekud, siis me saame veits õhtupoole kokku ja siis lähme oma Airbnb'sse. Aga praegu ma chillin, otsin endale kuskilt süüa ja äkki leian tänaseks mingi outfiti, aga võibolla siin. Ma jutustan sellest eilsest, siis kun ma jõuan, ma arvan, sinna Airbnb'sse, sest mul on praegu esiteks mega pala ja ma üritan lihtsalt siin Tartus kuidagi orienteeruda. Nii et väike update teile. Nii on kätte jõudnud lõpuks see hetk, et ma saan teiega natukene pikemalt rääkida. Sellepärast, et kell on veel 12:30 öösel, on siis nagu reedene õhtu vastu laupäeva, kui seda võib veel niimoodi nimetada. Igatahes, tänane päev oli lihtsalt ka nii siuke go, et ma lihtsalt ei ole jõudnud midagi vlogida ega rääkida. Aga kuna ma jõudsin just siia meie Airbnb'sse ja Marko läks natukeseks oma töökaaslastega välja, siis ma mõtlesin, et hea aeg teiega jutustada siin. Ja ma alustan siis sellest eilsest peast, mis oli siis minu töö jõulupidu ja kuigi ma olin terve päev suht negatiivses meeleolus, sellepärast, et ma lihtsalt eriti ei viitsinud minna ja nagu jah, kuidagi süüksid palju negatiivseid emotsioone oli tol päeval. Aga pidu ise oli tore ja siuke hästi mõnus jõululik. Me saime seal palju head süüa, juua ja pärast käisime veel kuskil nagu baari moodi kohas, kus sai tantsida. Nii et kokkuvõttes pidu oli tore ja hotell oli ka väga mõnus ja sai mõnusalt magada. Me ei olnud mingi mega kaua väljas. Ma arvan, et ma juba mingi 1:30 läksin magama, nii et ei olnud liiga pikk õhtu õnneks. Ja õnneks ei olnud täna mingi paha olla ega siukest asja. Nii et oli hea päev selles mõttes ja täna siis ma tulingi otse Riiast bussiga Tartusse, mis ma pean ütlema, et see bussisõit oli küll kuidagi väga pikk ja lõpuks ma lihtsalt tahtsin nii väga sealt bussist välja. Siis ma käisin siin Tartus ringi, nagu ma siin vahepeal mainisin ja lõpuks ma ostsin H&Mist selle kleidi. Selline lihtsalt siuke tube kleit ja siin on siukene nagu volt. Ühesõnaga, tundus lihtsalt siuke hästi hea lihtne kleidikene ja ma ei tea, mulle kuidagi meeldis see kõikudes nendest asjadest, mida ma vaatasin poodides. See tundus siukene mingis mõttes kõige parem. Ühesõnaga, ma ostsin siis selle kleidi ja ma teadsin, et ma panen need samad saapad, millega ma eile olin ja sukkapüksid, et siis ei ole nii paljas ja siukse väikse kaelaketiks ostsin ka juurde. Ja kuigi see oli isenesest ilus outfit, siis ma ikkagi seal alles panin kampsuni peale ja olin üldse sokkides, sellepärast, et alguses kõik olid sokkidega ja nagu, ma ei tea, ma siis lõpuks mõtlesin, et vahet pole, nii kui nii see ei olnud eriti nagu minu pidi. Põhimõtteliselt ma terve õhtu lihtsalt tõmbasin oma kleit üles, sest ta tegelikult natukene ikkagi kukub alla, kuna see on XXS suurus, eks siis on väga väike, aga vahepealselt seal ei olnud, nii et ja natukene sükkene risky kleidikene. Peale siis väikes shoppamist mõlest ma olin reaalselt mega väsinud ja mu lihtsalt kõik rasked kotid ajasid mind närvi. Siis jõudis mu Tartu Tallinnast tagasi ise, ta tuli ka just siis täna Tallinnast Tartusse ja läksimegi siis minu õe juurde, mis oli nii tore, sest ma ei saa selliseid, ütleme niimoodi spontaneous külastusi oma Tartu jälle ja vennale põhimõtteliselt mitte kunagi teha, sest ma ei käi lihtsalt niisama Tartus ja alati siuksed asjad on kas kellegi sünnipäev või mingi, no, mingi suurem kokkusaamine ja siis see ei ole üldse siukene tavaline igapäevaelu casual vibe, aga täna oli selles mõttes väga mõnus, saime lihtsalt istuda, kohvi juua, neil oli väga mõnus hubane
jõululik seal kodus. Ma ei tea, suht õhtu poole juba Marko jõudis ka sinna. Ja siis jutustasime seal veel tükka aega ja kuna muhe lapsel oli lasta ja jõulupidus, nad pidid ise ka juba kodust ära minema ja siis me läksime nagu samal ajal sealt minema. Ja siis me tulimegi siia Airbnb'sse, kus meil on nüüd asjad kõik laivali. Ja sättisime ennast peoks valmis. Ma alguses mõtlesin, et ma tahan ikkagi tulla siia Marko tööpeole, sellepärast, et see on ikkagi uus töökoht. Ma ei ole neid inimesi üldse näinud. Ma mõtlesin, et tulen vaatama, mis vaib on. Aga nagu sellest peost sai see, et ma olen kaine autojuht. Ja kuidagi ma tundsin, et ei ole nagu minu masti pidu või lihtsalt nagu ma ei olnud üldse kuidagi suhtlemis faasis. Ja selles mõttes... See ei olnud minu pidu, aga mul on hea meel, et ma nägin Marko töökaaslased ära ja sain ka nagu tuttavaks selle ettevõttega, sest see ettevõtte nagu tegelikult on siis minu mõelest Tartus. Et jah, selles mõttes ikkagi tore ja nüüd ma just siis sõitsingi siia, viskasin Marko ja siis paar teist inimest veel kuskile Tartu kesklinna ja Tartu kesklinn nagu minu mõelest. Kui tartlased ütlevad, et Tallinna liiklus on hull, siis minu mõelest Tartu on palju hullem. Nagu siin on igal pool nii kitsas, siin sa ei tea mitte kunagi, kus on mingi ühesuunaline täna. Ja nagu ma ei tea, lihtsalt ma nii tihti ei saa aru, kust see tee üldse läheb, eriti praegu, kui on mingi megalumine. Aga ma jõudsin enneks tervelt siia kohale ja nüüd ma lihtsalt ootan... kuni Marko siis ka tuleb. Aga seniks ma loen raamatut ja chillin niisama, panen teleka käima ja käin mingi hetka pesus ära. Nüüd sellega saidki siis meie sellaastased jõulupeod läbi, mis on kinda sad, sellepärast, et mul ei ole ühtegi muud sellest päriselt jõulupidu tulemas ja nagu meie kodune jõuluõhtu on alati pigem sellest, sa ei pane sinna mingit eriti fancysid riideid ja mingit meiki ja värki. Aga mul on hea meel, et ma sain kaks õhtut ennast üles lõia, nautida sellest jõulumeeleolu ja nüüd siis on mul tegelikult ju puhkus, mis ei ole mulle üldse kohale jõudnud ja mida ma üldse ei tunne, et mul oleks, sellepärast, et ma pean tegelikult järgmine nädal ikkagi mingite tööasjadega tegelema, sest ma lihtsalt ei jõudnud. Ja väga haige fakt on see, et ma olin täiesti kindel millega pärast, et Markol on ka järgmine nädal puhkus ja et meil on siis koos puhkus ja me saame minna lumelauda sõitma keset päeva, all good ja siis täna tuli välja, et tal ei ole mingit puhkust ja ma olen lihtsalt kuskilt enda, ma ei tea mis mõtte maailmast selle välja mõelnud, et tal on ka järgmine nädal puhkus ja nüüd siis ma pean ise leidma endale tegevusi, mida siis üksinda teha või noh, jah, igatahes. See minu tore mõte, et minna keset suvalist, ma ei tea, kolmapäeva päevast aega lumelauatama. See kustus. Aga ma väga loodan, et me siiski mingi aja leiame ja vaatame, kuidas siis see puhkus läheb. Aga praeguseks ma ütlen teile tšau ja näeme homme. Puhkus ongi käes laupäev ja me lähme just siit Airbnbist välja. Kell on kohe 11. Ja lähme vist kuskile joonakeskusesse äkki sööma. Kõne, mul on talvine päev. Tegelikult mul on kõht mega tühi sellepärast. Mul oli juba eile siis, kui ma siia tuppa jõudsin kõht tühi, aga ma ei viitsi midagi tellida, nii et siis ma läksin tühja kõhuga magama. Aga lähme autosse. Nagu te näelda, siis me oleme peale kõiki neid jõuluseiklusid koju jõudnud ja eile olime siis hommikul Tartus ja ma ei suutnud sellel päeval eriti midagi vlogida sellepärast, et millegi pärast mul oli terve päev mega uni ja kui me koju jõudsime, siis ka kuidagi lihtsalt ma suutsin ainult diivanil olla ja ei mitu korda magama, nii et ma ei tea tõesti, miks kuidagi mega väsimus oli nendest kahest päevast tekkinud. Aga samas ma mõtlesin, et ma võin lubada endale ühe siukse täiesti mitte tegemise päeva.
No kun vaelluseksi ja kuna mikäkin puhkus on alanut, siis sykehä sisse juhattus. Aga täna on pühapäev. Se on just, ma ei tea, kolmas advent. Mitte, et nagu advent minu jaoks väga midagi tähendaks, sest ma ei tähista seda nagu spetsiaalselt. Aga jah, lihtsalt fun fact. Ja ma panesin ennast päevaks valmis, meil ei ole mingit plaani veel. Aga ma usun, et kuna me ei näe midagi, ei teinud peale koju jõudmist, siis täna võiks vähe tegusem päev olla. Kurb asi on see, et kuna siin viimastel päevadel on mõned plusskraadid olnud, siis lumi on väga palju ära sulanud ja täna on siuke päiksepaisteline ilm ka, et enam siukest mõnusat krõbedat talveilma ei ole. Aga äkki ikka tuleb enne jõule tagasi veel. Nii, aga ma lõpetan oma jooksud ära, siis mõtlen, mida selga panna. Siis panen mingi plaani paika. See on ikkagi sellainen tuul, et epämerkki. Aga vähemmän sen me sitten tiirut jalottaa. Olen tegelikult juba tükkajaks siis kodus tagasi, aga nii mõnus jalutuskäik oli linnas. Käisime siis veel peale vapis söömist seal vanalinnas. Aga praegu on see kõige parem osa, et varsti saab õhtus siia. Ja tänases menüüs on üks kartulit retsept, mis ma leidsin Pinterestist. Ja siis ma teen sinna mingid ribisid, mis on meil juba päris ammu valmis ostetud sügavkülma. Nii et kartulid on siin ilusti valmis pandud. Ma panen selle kastmise peale. Meenutab mulle siukest nagu lasagne kastet veist, sest see on ka põhimõtteliselt juustuu kaste. Aga see läheb siia peale. Nii praegu on see siis niimoodi. Ma ei tea, kus ma äkki lisan siia alguses natuke vett ka, kuna kõik kartulid ei saanud 100% kaetud. Et nagu nüüd kõvaks jääks. Et igaks üks panen siia natukene vett ja siis panen ribid ka ahju ja siis ongi õhtusöögiga lihtsalt seepepoolt, kui nii valmis saab. Ja lisaks ma teen täna, ma jälle küpsetan täna. Mulle tundub, et see on minu detsembri traditsioon, et ma iga nädala vahetus küpsetan. Aga ma teen lihtsalt jällegi kaneelikaid, sest nendest ei saa iso täis. Ma ei tea, see tainas ei tulnud selles suhtes täna eriti hea, et see eriti ei kerkinud ja noh, ehk põhimõtteliselt üldse ei kerkinud, ma ei tea, mis sellega juhtus, aga ma ikkagi proovin need saiad valmis teha. Ja siukene mõnus, kousi, pühapäeva õhtu ja reaalselt alles nüüd hakkab mulle kohale jõudma, et mul on puhkus ja et ma võin terve järgmine nädal teha ükskõik, mida ma tahan. See on nagu maailma parim asi. Tulevikuliis tuli lõpetama seda vlogi sellepärast, et ma tegelikult filmisin seda vlogi veel eile õhtul natuke edasi, aga kuna mulle tundub, et see kaamera fookus lihtsalt oli väga-väga häiriv nendes klippides, see kogu aeg lihtsalt nagu
Justice, siis mä otsustasin, että mä filmin sillä osa opistana, ehkä siis se on minun raamatutte kokkuutta se lastakohta. Ja silläkään onkin siis tänään vlog läpi. Ai tähä, että sä vaatit sitä. Mä tiedän, että se oli väga koottillinen jälläkin. Ja sykkene huvittav. Aga mä luotan, että sulle meiltis kaasella tänne tällä jouluyritystelle. Ja näemme jopa järgmisessä vlogissa, missä on rohkem sykkene puhkusalainen. Ja mulla on väga apuna. Tähä vielä kort, että vaatasit. Ciao, kiitos.